Nice. Good job. Right, so ni newid nawr I Luigi's Mansion. Gobeithio gawn ni ddim unrhyw issues gyda'r gyniau. Ddim yn credu. So, y syniad, ti'n gwybod am stori? Nawn ni ddim... Mae'n a simple controls yn ôl. Credu fi'n ffain. So ti angen gwasgu'r bwtwm ar y ffrant dde. So ni'n dechrau'r blwm yma a gweithio i'n ffordd. Hurling a straw bomb at a group of enemies hits them all with a strobel flash. So no ni gweld y stori, just... So mae hwn yn gêm gwych ar gyfer plant ifanc, ond hefyd pobl sy'n hoffi'r Mario a Luigi franchise. Well, mostly Luigi ar gyfer hwn, ond yeah. Yeah, fi wedi gweld hwn yn Luigi's Mansion yw hwn. So, gyda hwn, okay, ti'n signo yn tynnu hwn nôl, sy'n eitha feature nice. So, ti'n fflap hwn nôl, trwy gwasgu'r trigger, right? A wedyn ti'n tynnu'r arian, trwy tynnu hwn nôl. Oh yeah. Knock on nôl, trwy signo, a wedyn... Looks like the ghost really have ghosts. Yeah, Luigi. So ni wedi symud bell I ffwrdd o byd y deinosoriaid. Oh yeah, so os ti'n dal yn y lawr ar y ddau ar y pwynt, mae fe'n neud fwy o power-up. Ti'n ffordd iawn. Oh, there you go. So dal yn lawr. Oh yeah. Maximum nawr, so pryd mae fe'n... Ti'n gallu tynnu hefyd. Byth. No way. Wedi bod cwbl o weithiau I arcades a gweld o'n. Pa arcades? Yr un yn Porthcawl, yr un yn... Solanity. Oh yeah. Just call it a slum on.
GameCube. Yeah. So sut mae'r GameCube version yn gwahanol iawn? Just deheg lang yw. No way. That's the greenie. Oh yeah. Oh yeah. Oh loads. Oh yeah. Oh yeah. Gotcha. Yeah. Oh, auntie, sorry. Oh. Oh yeah. Oh yeah. I did it. I did it. I did it. Mario, I did it. Mae hwn yn un gêm sydd bron kind of hard. Ond oedd e'n mor awkward a anodd i sort mas stico at fel Transformers. Fel yn gêm. Yeah. Neu oedd yn gwahanol arcade yn Caerdydd. Achos oedd na un gyda Llundain a fel Africa. Ddim yn doi gun game Transformers a un heb cael ei ryddhau ar yr emulator eto. Right off yn yr arcade, mae yna fel gun yn edrych fel back. So mae slightly gwahanol. Dwi'n mynd i wedi. O na, ydy? Just got a panel.